Wandru wadingo dzarau wananya Waislamu karalolwa ni Mndzuwani, haralolwa ni Mmwali, haralolwa ni Mmaore, au halola mwana, halola ni Mmaore. Wadingo dzarau wananyao. Mnyezi Mungu hamba, la, يا أيها الذين آمنوا. Enyi wandru mwaamini Mnyezi Mungu. Hawala dunga amba harola lolwa mdru mahala Mbadjini. Badi hwende hule. Harola Washili, badi hwende hule. Harola la Mbwankuu, badi hwende hule. Epvanu wakudjwangala ho mdjini, wakudjwangala harimwa le bavu. Epvanu hwende urenge nda, urenga mahame, urenge badjila. Mnyezi Mungu elezo. يا أيها الذين آمنوا. Enyi wandru mwaamini Mnyezi Mungu na mtrume. Ngaso harimwa e verset bo watukufu numéro 11, numéro 11. لا يسخر قوم من قوم. Watsike groupe ya wandru wadjo do moquer na uwatsesheya wandru wadji. لا يسخر, moque, ne moque pas des autres. Groupe ne moque pas des autres. لا يسخر قوم من قوم. Na mwishe aya tsaino. Numéro 11, ngasi harimwa e numéro 11. Numéro 11. لا يسخر قوم من قوم. Watsike wandru wado tsesheya na uwadharau na uwasisa ntsini o wandru wadji. عسى, hwenda, أن يكونوا خيرا منهم. Ba mkinishiha wola umtsesheya umwona watsi hindru, mkinishiha wola ye bora ye kairo ha Mungu raha nawe. Raha nawe. Uka walolwa ye mdru, are mwana hamloza Mndzuwani, mkinishe Mndzuwani wola ye kairi raha nawe. Ari walolwa ni Mmwali, mkinishe Mmwali wola ye kairi raha nawe. Wewe udjiona ukari we hula mdji mhuu na tsidjida hubi. Umkinishiha wola umtsesheyao, ye kairi, ye bora, ye mieux, plus que toi, plus. Sha wo uvantara wa ndrabo, wo uvantara wa bure, wo uvantara wa batani. Epva ne mwana halola ndo, hari mwana halola Mndzuwani, haralola Mmwali, haralola Mmaore. Ye, yatso ndalola Maore, ndalola Ndzuwani. Ha? E ngomtsesho Mndzuwani arende, ngomtsesho Mmwali arende, ngomtsesho Mmaore arende, ngomtsesho mdru yala Mbadjini zabari, ngomtsesho mdru yala Washili zabari, ngomtsesho mdru yala Mbwankuu zabari. Ndapvo yatsulo mdjini hanyu, harimwa le bavu hanyu zabari, ngomtsesho zabari, ngomtsesho zabari. Enda lola ndahu, ya iho ndahu, ya lola iho, ya lola ndahu, iho zabari. لا يسخر قوم من قوم. Watsike wandru wadjo do tsesha wandru na uwadharau. Watsike wandru watso dharau wanyawo, watso wamoke, atso lagwa ule katsina mana, ule katsina faida, ule katsina djau, ule jeje, arenge mtrume ala havi ule, mtrume wahe wala havi uwo, mtrumshe wahe ala havi uwo, ye mdrumshe hala ndahubi uwo, ye mdrume wahe eba ndahubi. لا يسخر قوم من قوم. Na mwishe aya bo watukufu, ngami harimwa e Qur'an, sura numéro 11, zi aya ngizo 18. Zi aya ngizo 18. Ngasi harimwa e 11, apvo ribakisha na sept verse. لا يسخر قوم من قوم. Watsike wandru wadjo do tsesheya wandru na uwadharau na uwafanyila madharau na uwasisa ntsini. Uka ngodharau fami fulani, ngodharau bavu fulani, ngodharau mahala fulani, bari tsidjidje, no. Utsidharau. عسى, hwenda, أن يكونوا خيرا منهم. Hwenda wala wanaume uwatsesheyao. Eka nde mdrume yalole mwana wa fulani. Eka nde mdrume yafanyao. Hwenda o wanaume wawo wawadharau wake bora raha nanyi. Ehe, Mnyezi Mungu elezo. ولا نساء من نساء. Nano wanawashe pvawo, même les femmes. Mnyezi Mungu hamba, ولا نساء من نساء. Na wanawashe pvawo watsido tsesheya wanawashe hama ndawo. Mdru ye dharau. Harola lolwa ni tsidji ndopvi mwana wa ndopvi. Harola lolwa tsidji na djindru tsilo, we mdrume wahe ilo bwidzi. Hari mdrume wahe ilo tsidji pete. Hari mdrume wahe tsidji wondo pvi. Ye mdrume hata ukatsudjulwa zala ndahu pvi. Hari mdrume wahe wazalwa Burundi. Hari mdrume wahe wo hazalwa tsibwani, hazalwa Burundi yani. Hari mdrume wahe wo hala Burundi wo hudja. Ye ngapvo mdru yatsula Burundi wo hudja. Ko sontsi pia ritsula Burundi na Bujumbura, sontsi pia na Rwanda. Iso mdru ngudjo ya mdeye. Hari mdrume wahe wo hala nda, ye hazalwa nda, hazalwa Burundi. Ye sontsi pia kukarutsu, sontsi pia ritsula Burundi wo hudja. Ritsolo harimwa e frontière ya Burundi, riwaswili harimwa e frontière ya Rwanda, riwaswili harimwa e frontière ya Bujumbura, riroho harimwa e frontière ya Kigali. Sontsi pia, kodjoka, kapvatsi ya roha harimwa dhahabu. Kapvatsi ya roha harimwa fedha. Kapvatsi ya zalwa harimwa diama. Kapvatsi mdru ya zalwa roha harimwa diama. Kapvatsi ya zalwa ya roha harimwa diama na tsidji alma. Sontsi pia ritsoroho harimwa e frontière ya Burundi. Sontsi pia ritsozalwa roho harimwa frontière. Ya Burundi ndiyo uyo. Riroho harimwa frontière. Ya Rwanda ndiyo uyo. Harimwa ye frontière. Ya Kigali na Bujumbura. Ndapvo ratsoroha sontsi pia frontière. Haizo, ra Mkudu, ra Mudu, ra Mnene, ra Mtsala. Sontsi pia ritsoroha iho harimwa frontière ya Burundi na Bujumbura. Haizo, eka rudjo endelea ze habari bo watukufu eshele. Mnyezi Mungu ngwelezo. ولا نساء من نساء. Wala wanawashe watsiparo dharau wanawashe hama ndawo. عسى hwenda أن يكن خيرا منهن. Ba peut-être, mkinishiha, wala wanawashe wadharauo, wala ngwao kheri wa bora mbele ya Mungu rahana wanyi. Eshele bo wanawashe mtsudjo do kantsi mwe dharau ka, fulana lolo arema harani kwa 1000 euros. Yeyo ndji, me wahangu ani kwa 5000 euros. Ari fulana arenge mnasali mtiti, mnasali wola tsondja wandru 20 personnes. Me wahangu arenge sali indji ya 5000 personnes. Wanawashe pvanu kutsina ruhusa utsesheya mndru na hummoke, ba mkinishiha wola umtsesheya yarenge mnasali wa 20 personnes nge kheri rahana we warenge sali ya 5000 personnes. D'accord ? Wewe waona ukale pvao, me mwanangu avaziwa dhahabu na fedha na ntrini. Ewa havaziwe ndri, ewa hatrinwe ndri, pvoko tsambilwa ukata masurufu kadjatolwa. Ngodjo wadzadze ka ngwarongoao. Il faut dire la vérité, pvamwedza mdambe kweli, kapvatsi udo kasha. Ngodjo wadzadze ka ngwarongoao, ngodjo, surtout ndanyi wanashe, eka nashe wandiso dharau, ngwadingonea, wanashe ukantsi. Ye, ewa ndo, walolwa ni ndo, e mndru mahe ndo, yahanikiwe ndri, ewa hangu havaziwa, ni kwa tsi ntrini, havazwa fedha na dhahabu na tsi ntrini. Udja udo mcompare ne mwana wa fulani, ewo mwana wo ndo, ewo hava, ulo, uko hata masurufu hari kadjanikiwa, wo hata rema hari kadjatolwa, wo hata tsi djindo pvi, wo hata le gauna hari kadjahuliwa, wo hata hari kwadjashinda wapve hata kwadjahula ye zindru, hari watsopveshe wa ye karamu ne ze nguo hata kwadjashinda wahule karamu, hari ze nguo zenda iho zahuliwa, hari hata ye mdrume kadjatsonikiwa nguo, hata kwadjahula ze nguo le pvao lahe mdrume kadjahuliwa, hata hari kadjatsohuliwa, hari tsudjudja, hari tsudjudja. Yaani wanawashe wa udjua wakantsi, wasasanya, wakantsi, watsosisa wandru ntsini, wasidjini wandru. Wotsodjua wasidjini wandru, wadharau wandru, waonosa wandru ka, pvala wala tsi hindru, hari wala walolwa nayi, wala walola nayi, wala walolwa nayi, walola nayi, mwana hetsi fanja ukatsina ndini, subhanallah. Mnyezi Mungu amba, ولا نساء من نساء. Na wanawashe pvao watsiparo dharau wamoke wadotsesheya wanawashe hama ndawo. عسى, peut-être hwenda, أن يكن خيرا منهن, hwenda wala wanawashe mwatsesheyao, na hamba kwatsina valeur, walolwa nayi, kwadjawashiwa, kwadjafanyiliwa, mkinishiha ka wala ho usoni mwa Mungu wala ngwao watukufu rahana we ulo na ze mali zo. Wala ngwao watukufu rahana we walolwa he valeur iyo. Wala ngwao watukufu rahana watru harimwa magari wazunguswa no mdji wa Marseille, au mdji wa Paris, au mdji wa Lyon, au Bordeaux. Mkinishiha wala yatsombizwa no wandru wararu wane pvala nge mtukufu ha Mungu rahana we wafanyilwa ze ndrongo izo pia. Mungu nde udjuwe mtukufu. Mungu nde udjuwa mtukufu. Mungu katsuangalia mali, ngwangalio ze roho ne ze amali. Mnyezi Mungu ngwangalio ze roho ne ze amali rifanyao, ne ze ndrongo rifanyao. Elo hadisi yao, haizo Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amba ukana, عسى أن يكن خيرا منهن. Mnyezi Mungu ngwelezo, ولا تلمزوا بالألقاب. ولا تلمزوا بالألقاب. Wala mtsidokazana madzina ya umenyana na udezana. Mtsidonika wandru surnom madzina pvoko mwinyi kana udjibiwa ba ilo dhambi. Utsipare mndru na dzina yatsodjo djibiwa. ولا تنابزوا بالألقاب. Mtsidokazana surnom, mtsidokazana madzina, e mwinyi yatsudjo djibiwa. Utsipare mndru dzina yatsudjo djibiwa. Ba ngo undro madhambi. Na pvo owade uwo tsena, urengo wa Komori, haza utsokaza mndru madzina mayi. Wabadili mndru le dzina mbaba mndru na mdzadze mndru wanika mndru. Wakaza mndru dzina la ushetwani, na dzina lirisao, na dzina bibi. Wandru watsobadili madzina yao, kwatsungo kaza wandru. Mndru arenge mwana fulani, mndru amkaza dzina bi. Harenge mwana mshe wa fulani, amkaza dzina bi. Harenge mndru mshe wa fulani, amkaza dzina bi. Harenge mndru mshe wa fulani, ari pvala ngudo paro mdzadze 50. Hayi, awe. Ye mwinyi kana udjibiwa. Mndru arenge dzina hanika mwana mshe wa fulani, ari pvala ngudo paro 5000, mdzadze 5000. Iharende, uhareni yatowa 5000 yatsoninkiwa. Hayi, awe, astaghfirullah. Yabo, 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 twabiya ndi. Mwanamshe hama nde mwana haho. Mwana hama nde mwana, pvala usa humnika 5 dinari, hambwa 50, 5, hari 5000. Awo yo paro 10 euros. Hayi, oya, pvala saka, pvala basi, pvala mdru asa mkaza, pvala ngwadise no wana, ye kudja nonela mwanamshe fulani ndo, 10 euros, kudja mona 20 euros. Hari 20 euros, hari ola mwanamshe uparo 20 euros. Ipvala sababu ya mkazo wa 20 euros, hari pvala ika mdru amtola 20 euros, apvala itso kubali. Hari pvala kazwa 5000. Ola hakazwa 10000, we karenge mdru kakatsina 10000. Ah, oui. We kangurongozo mdru ngwandzo umone upvendjao 10000. Kanga une 10000, aba, la dzina la kamili, hasa hanikiwa 10000. Mtsido para wandru na madzina mayi watsodjo djibiwa ba iyo haramu. Zo kazirendwa. Mpare le dzina lahahe. Eka hafanya nayi, iyo affaire yahahe. Eka hafanya dhambi, ilo dhambi lahahe. Dhambi lahahe, sha utsimbadili le dzina mbaba hahe yamnika. Utsibadili le dzina mdzadze hahe yamnika. Ngapvo wandru woko hata wallahi wotso, yaani wotso subuti wakaza mdru. Pvala hata hale, ngamweshelo mna kiswa wallahi. Moroni, ngodjo ka mi mdzadze wangu hala Moroni, yaani ngodjo, mbaba wangu hala Washili, mama wangu ngena famiyi za Washili, sha mdzadze hangu, mbaba yaza mdzadze hangu hala Moroni, harimwa ye tarehi yaho wa Moroni tsena, nde mazefu wa Moroni, mdru atso fala msa. Hauka mdzadze hangu paro Mariama, sha ye hwa Isila. Eka hwende huzise tarehi ya Moroni, huzisa ho Madjenini, huzisa ho Mtsangani, na to Badjana, na to Rungudjani, iho, uzise esha ye hwa Isilamu uondo. Wo nde mbaba yaza mdzadze. Wadjomba wangu wa Moroni kausha ye hwana wapi. Tswenda uzise Moroni esha ye hwa Isilamu. Ewondo, ngodjo ambilwa sha ye hwa Isilamu. Wo mafundi waka Moroni, mze wambwa mze Isilamu, mze Iseke usa mze Isilamu, wo mafundi wa huwa kaustahilu, wo hala Moroni. Haizo, yapvo ngamdjuwe shele, mwandzo nake mna mfano mtiti wa Moroni na paro mmona. Hata Moroni ze ndrongo izo ngizo hata pvasa. Yaani mdru tso parwa dzina la batani tsena. Mdru tso habala Madaba ngondo mdru aparwa. Utosha mdru mdzadze nge sakafuni pvala mpara. Madabe. Bo mada. Non, c'est pas bien ça. Besha iho mdzadze wangu hala iho sha iyo tsi ndjema, ni mdru aparwa Madaba. Ashi tso mpara uka bo mwana hangu, awi. Bo mwanamshe hangu, awi. Bo kakutsudjuwa le dzina, tso mpara ukhti mwanamshe hangu. Tso mpara bo mwanama, ça va. Sha mdru yatso parwa Madaba, ntsudjuwa kazi ndrongo izo mparo ziona. Mi tsiziona Moroni, tsiparo ziona. Wandru wonko wotso subutu para mdru Madaba, pvalo pvala Madaba, parwa Madaba. Ntsudjuwa kanyi mdru ona, c'est vrai ou c'est pas vrai? Besha mdzadze wangu hala Moroni, sha lazima nambe hadisi iyo, c'est vrai? Wotso na mdru apvala na silipu na kurusha zinguo zo, usha mdru ahimi dirishani pvala, hampara kurusha zo, c'est vrai? Tosha, kurusha ze, ndzo, hayi, la astaghfirullah. Zipvatu pvala, ye pvale, ilo dzina hindru mpara, hari pvala nguo zo kurusha, hapara kurusha, c'est vrai, tsi ndjema. Ngono, mdru apvala Madaba, parwa Madaba. Ngono, mdru apvala ndrovi, ndrove, ndzo, ana, una, nyo, tsi ndjema. Haizo yo tsi ndjema, zo ndrongo izo, izo tsiparo ona. Amwesheleyo ili ndjo hendele aya iyo, wandru wadi ngwakaze madzina wandru ndini. Ngamwesheleyo handani, tsika ho Magudju, Madrasatu Zainab. Halafu, après tsende tsido somesa mbapvi ho Mtsangani, madrasa ambao ndo ha Haji, Madrasatul Haji, Haji. Ngiyo pvala Mtsangani. Ika ula Madjenini pvanu, ula pvanu Trésor pvala ngodzubo hunu, udje wende ho Mtsangani, ngapvo madrasa tsiyo ndo ambao nde madrasa ya Haji. Woko ikana goba kuu, le goba ilo senda rilidjusa djau risisi. Halafu wakati tsido enda nesomesa mbapvi yapvo, tsido somesa. Kati ndilo motro, ani ngami fundi motro, ngamsomeso Magudju, ngami madrasa Magudju msomeso, mi enda mahala tsido somesa toujours pvalo motro, tsido someso Mbuweni, madrasa Mbuweni, tsido somesa, ngamwendo nesomesa, ngami motro, toujours mlenda nesomesa, hata ho Mtsangani. Basi usiku ula ngami ustadhi, kati le rahantsi fundi, rahantsi fundi mhuu, rahandja pashia, yaani. Wakati ule rahandja pashia nenda pvondze nasoma zila na hadja nambilwa fundi. Sha wakati ngami mna motro, ndo namba ustadhi. Kwe ustadhi. Wakaba no fundi tsi sawa na ustadhi. Shile mdru adjuwe différence. Ustadhi, wo mdru usomeso ndrongo za hambwani, ustadhi. Ame ngosomeso likoli, A B C D, usomese nahau ne gramatiki. Ngosomeso alifu be, usomese hadisi. Wamba ustadhi. Sheka hamba sheikh. Apvo mdru asome dini ya Mungu usomeso. Shele. Mdru atsudjo amba ka ustadhi, apvo ngapvo différence. Ustadhi wo tsi fundi, wo tsi sheikh. Ustadhi wo mdru usomeso. Besha ngu usomeso Shifarantsa wo ustadhi toujours. Re usomeso mathématiques wo ustadhi toujours. Yaani wo ustadhi, ustadhi wo mdru professeur usomeso, ustadhi. Sheka hamba fundi, apvo mdru amba sheikh. Sheikh, wo nde fundi yasome dini uisomeso. Hambwa sheikh. Fundi. Sha iyo tsi sawa ni mdru atsomba ustadhi. Ustadhi wo mdru professeur usomeso likoli au madrasa, alifu be te the, yo hambwa ustadhi. Yo hambwa ustadhi, yaani sha fundi, yo nde fundi wa dini sheikh. Basi wakati ura hantsi fundi tsa ila, halafu ngambiro. Basi apvo nipvira, wallahi lazim, mwishele hadisi iyo, hata basi, mtsoishele basi. Wakati ngami motro mtiti fundi, ntsoisha mdru mdzadze yanipara, pvala tsila pvala Mtsangani, pvala ngamheyo, ngamheyo pvanu Madjenini, pvala nihe, pvala ndjwenda, pvala Badjanani, pvala tsipvira Mtsangani, tsipvira mne tsola, pvala ngamheyo, ntsoisha mdru mdzadze yanipara, Ustadh, tsamba naam. Tsikandza udje untsindziye mna nkuhu tsoyi pvanu. Nkuhu, yaani, pour poulet, ntsindze nkuhu. Tsamba kapvatsi tabu ndja nitsindze. Tsamba na mwanamshe udjo atsindze nkuhu, kapvatsi tabu, mdzadze hatru Aisha atsindze mbuzi, yo ukiri. Mdzadze hatru Aisha atsindze mbuzi, yo ukiri, mwanamshe atsindze mbuzi, yo ukiri. Sha wanawashe wo hara, kapvatsi tabu. Sha mwanamshe, atsodjuwa atsindze nkuhu, atsodjuwa atsindze mbuzi, c'est halal, kapvatsi tabu. Halafu we mdzadze ola nipara ba, ndzo utsindze nkuhu tsa inu pvanu. Bahi tsende pvala mwandzo ntsindze, angalia madhara. Atsosubutu anuzise. Yapvo hutwahiriwa, hurino. Tsamba yi, astaghfirullah. Subutu pare mndru fundi wa kamili. Wambe ustadh wa kamili usomesa Kur'an. Ni utsindze nkuhu ridodo nuzise ukari tsi twahiriwa. Hey, itsi ni mndru wa batani. Hey, itsi ni mkerasi. Yaani, nge madhara yo madharau. Unipare mndru wa kamili, ustadh wa kamili, usomesa ude unambe kapvo, hutwahiriwa. Hey, c'est n'importe quoi. Leka wandru wendza madhara, usifanye bêtise. Wandru wendza madhara. Tsamba ishiya, yapvo yelo suala hidjibu mze, hey. Yapvo, yo madhara hidjibu kana baraka. Mdzadze wa kamili unipare mndru ustadh wa kamili atsoni rededje udo nipambia kari tsi twahiriwa, undja twahiriwa. Hey, tsono kaka wandru wanda mwendza madhara. Sipeti zivwa wandru wana madhara duniani pvanu, ngapvo wandru wendza madhara duniani pvanu. C'est vrai ou c'est pas vrai? Kweli undrabo. Ngapvo wandru vwa madharau mendji duniani pvanu. Ngapvo wandru pvoko na madharau. Yaani utsurongoza wandru namna wandzao. Ngapvo wandru pvoko tso traiter wandru namna wandzao. Pvwa wandru watsi traiter wandru namna wandzao, wasilague namna wandzao. Ngapvo wandru pvoko hata uko na limite. Pvwa wandru pvoko hata limite, utsofanya zo wandzao, madharau, madharau, madharau. Subhanallah, lazima madharau. Ayo tunarendeleze aya ishele. Mwenyezi Mungu ngwelezo. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب. Ritsido dharauliana, eh? Mdru atsido dharau ye mwananya, utsido sijini ye mwananyuho, utsido kaze mwananyaho dzina bi yatsodjo djibiwa, udo para mdru na dzina yatsodjo djibiwa, be izo kazirendwa, bo watukufu. Mwenyezi Mungu aeleza. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. Edjo kaza mwananya dzina bi yatsodjo djibiwa, yapvo husa hundjia harimwa ufusiki, yapvo humnika dzina la ufasiki, yapvo wewe, we mshafu, apvo husa hundjia harimwa twabiya mbi, apvo we mdru mwi. Edjo kaza mdru dzina bi, hapara mdru dzina bi, hapara mdru dzina yatsodjo djibiwa, apvo husa hundjia harimwa ufasiki, yaani ushafu na twabiya mbi na malezi mayi. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. Ayizo baanda mlo na imani, mdru atsidjandjia harimwa twabiya mbi, hado pare mwananya dzina bi, hapara mdru dzina bi, hapara mdru dzina la ushafu, fatuze mdrumshe haho, mdrumshe haho mpare dzina djema, e mdrumme haho mpare dzina djema, e mwananyaho Islamu mpare dzina djema, mwanamshe fulani mpare dzina, e kaisha mdru mkaza dzina bi, mwambe ka ntsondza le dzina ilo, mkaze dzina djema, umkaze dzina djema. Yaani, utsikaze mdru dzina bi, ba wa Komori mahodari, otsonika mdru dzina ola ri ola mbahuma, ola zigobo. Ngapvo wandru wakotsokazwa madzina ari zigobo. Ari ola zigobo. Ye kudja ona zigobo. Na latsi zela shari la dzina kaziwa ari zigobo. Ola kaziwa kudja ona mbahuma iyo. Ayi au kudja ona. Ani no, no, astaghfirullah. Lazima tubile. Madzina mayi hama nda yao. Mwenyezi Mungu amba, ومن لم يتب. Etsidjo tubiya, harantsi ze twabiya izo za udo dharau wandru na udjidhwaniya yende udjawa, hadhwaniya wandru fulani kawotsi wema yende mwema yende washe utsi washe na uwanika madzina mayi na swifa mbi. فأولئك, basi wandru wao, هم الظالمون, wao ndo wadhwalimu, wadhulumu ze nafsi zahao, wadjidhulumu duniani na akhira. Baanda yapvo ngarendeleyao, iyo nde aya numéro 11. Apvasa inu ribakisha na six versets. O wakati usa uhisa. Nitimizi zi aya, nganyi radhi nitimizi, six, zibaki aya sita. Nzitimizi au riziye hata wakati undrwadje. Maudu kapvatsi dara, maudu ndo musabaqatul Qur'an. Maudu ndo musabaqatul Qur'an, waho wana, wadjoka usoma, wapare, wadopvira video. Maudu, c'est le jour de musabaqatul Qur'an, basi maudu. Halafu tsena maudu, ntsina do tafsiri zilo wana wambao. Ike mwana hamba, je suis né à fulani, né, baba. Basi ngadjo ido ishile zo wana djamba, ili o watoto wadjo usoma wendji. Maudu ntsina do répéter, ntsina do redjeza zilo wana wasomao. Ike mwana tsi Musa, uzalwa ndahu be kamba Salima, ne kamba Mahame, basi, apvo zisa, mdjo do isha wanizo, adjo hamba, halafu nambe, soma, direct. E mwana asome, hatimizi, renge wasa tsena. Ayi ngamdjo do voter, ntsina do tiya nakshi. Maudu ntsina do letsa, wala ntsina do répéter. Nga e mwana hasomo, ngatsungo renga wasa tsena, na nimwe vote. Ili ridjo wahi rirenge wendji. Hauka musabaka wapvira, rirenge washashi, o wandru waka wendji, o wana waka wendji, o wana waka wendji ze semenya, hata ngapvo wanaziwana wakaulila matsozo malahoni hao, yao mahaba hao ne Qur'an, wakaudjibiwa ne Allah itsidjibiwa, wanaziwana wakaulila, o malahoni watsu usoma, ngala furaha. Ngwalila watsu usome Qur'an, ngwandzo wasome. Ayizo, yapvo ngaridjo ufanya namna, ili ridjo urenga zindji, bo watukufu, ilo watoto wadjo usoma wendji, ye maudu samedi. Apvo ntsina do tafsiri zile mwana djo hamba, ngamdjo do isheke mwana sa rongowa, hasomo, ta ngamtsungo renga wasa, ntsina do tiya, woyi halada hupvini mahala fulani, rido mtiniya fa na mvoti, nono. Sitso direct rirenge wasa tsena. Nyi nda mdjo do vota harumwa ze commentaire, ili rirenge wana wendji. Naam. Hayizo tsibaki, wakati usa uhisa pvasa, ze aya zibaki sita pvanu. Ribakisha na